L'ivèrn fai pas chal, eh? L'ivèrn fai freg aicí. Dins l'ostal, quand nos levem lo matin, 5 degrès, 11 centimètres. E se entre Aubrac e la Margerida, quoi. E sus l'Aubrac, là-haut, quò pas que de jançon. Chapren la piòcha e de rabar tot aquò. Entre las pèiras, quoi. Quand aquò que fasiá las ancianas. En Rapinàs me manjava una pola. Per i far paur, avèm fabricat un espauvent. E après avèm continuat. E avèm fabricat, fabricat, e n'i a mai de 300. Que lo plaser de fabricar un espauvent. E qu'ocupa los ivèrns. Chal quèrre un aure e lo tronçonar e lo preparar e lo ponçar e tot. S'agís de trobar lo brave boès, la forma e tot. A toti dos. Podèm pas faire un sans l'autre. E après, ieu me mete a lo pinturar, a lo vestir e tot. Aquò tapa los uèlhs. Ai trabalhat a París. I demorère un an e après venguère trabalhar aicí, parce que mon paire èra fustièr e fasiá las taulas e las cadièiras e tot, e aviá aprés a palhar e palhava de cadièiras. Après o aprenguère a Maurice e c'est Maurice que palhava las cadièiras après. Tu tendràs, partiràs pas de mot. Soi pas artista de tot, pas mai que per res. Allez, hop, hop, hop. E ara fabriquem d'espauvents, e avèm de monde de vèrs pertot. Les avis, los toristas me los pòrtan, los bochons per far los personatges, o m'o pòrtan e après nos fabrica. Mon paire, en 1935, montèt en molin per faire l'esclaire. A 1910. E que tota la vida nos sèm esclairats amb aquò. Aquò que fa tot virar. I a pas de fusible, i a res. Que marcha impecable. E a l'epòca, dins lo vilatge, i aviá pas d'esclaire. Quand vièt que i aviá un beal, dièt o grand-mèra: "Vos fajatz pas de socir, que vos vase montar d'esclaire e i viretz, auretz pas besonh d'un fiòc de chaminèia per i vir, per tricotar." La grand-mèra, quand vièt aquel esclaire, oh là là, ne reveniá pas. Lei bogís, allez, hop, al fiòc, aviá pas besonh, i aviá l'esclaire. E lo père, quand partiá jogar lei nòças, arribava a 5 oras, 6 oras del matin. Amb una motò e l'acordeon sus l'esquina. E ma maire fasiá las intradas. E partián toti dos. Aqueste ros, anirem tombar tota aquela tèrra. A veire, ne farei 5 litres. Voilà, es pro. Despècha-toi, Marie. Oh, chal pas s'enervar. Chal prene son temps. Chal que quò s'infuse 8 jorns. Chal esperar, eh. Cal esperar 8 jorns. Soi ben gormand, mès te chal esperar. Un veire d'alcoòl. Voilà. Après, o passarai amb 4 litres de vin blanc. Sec. O mescla amb 1 quilò de sucre. Après, invitarai de monde e chaupinarem un pauc, allez. Quò's al repaus, eh. Quò vai fermentar pendent 8 jorns. Oh, oui. I a encara aquí 52 personas. E la prima, lo mes d'abriu, quò's plen de cars. E tot lo monde ven visitar aquò, un succès terrible. Ai manjat 5000 pòts de iaort e los ai descorats amb un feutre. Manjave dos cada vèspre. A la vòstra santat, eh? A la vòstra santat.